haf yma, gewch chi sedd arbennig am 10 punt yn unig. Fe welwch y cyffro I gyd o lan fan hyn. Lawr fan hyn, fe fyddwch yn agos iawn at gweld yr holl eliadau cofiadwy. Neidewch ar holl teulu I ardal heb alcohol I fwynhau diwrnod cofiadwy. Cyfres haf Vodafone 2023. Tocyn y 17 oed yn dechrau am 10 punt. Dewch draw.